días, mi gente. Comenzó el game, así que lo dejamos aquí, el teléfono. Lo dejamos aquí, entonces vamos a meternos en ese hueco. Vamos a lidiar ahí, como lo estaba comentando en el otro video. Ahora se me va a hacer un poco más incómodo, porque ese camión me lo pusieron ahí en la esquina. So, voy a tener menos espacio. Y voy a tener que abrir un poco más hacia allá por ese camino. Así que nada, vamos al game.
transcurso, todo lo que hicimos aquí. Todo lo que hicimos ahí. Entramos aquí. Ya ustedes vieron lo poco incómodo aquí con el costo. Luego les vamos a enseñar este lado. Mírenlo ahí. Por eso se movieron los tendes hacia adelante, para ganar ese paso y poder entrar con más facilidad. El principal clase A. Esto es Jamaica, New York. Así es donde los huevos se ponen a Chile. Pues, sin subirlo en el contain, simplemente ahí, para proteger lo que era el kingpin, bumper, todo eso ahí. Mírenlo ahí. Lo cogimos desde aquí, toda esa área ahí completa, para cortarlo ahí mismito. Así que ya ustedes saben, mi gente, sigan viendo otro video más del principal clase A. Y estamos aquí adentro. Feliz viernes para todos.